Барахнала хайрлы кис. Бүгін Башқұрт 2.0 клуб проектінің сираттағы ысырашуы. Бүгін біздің әңгімені башлар үшін Худиңді де бірінші Рами Гарип исемдегі бірінші Башқұрт Республика гимназия интернатының директор орынбасары Шамсидинов Азамат Закирұлына берәбіт. Хайырлы кис. Хөрмәтле укучылар, безнең бұл клубтың ултырышы дип әйтәгәндә ул традиционга әйләнә башланы һәм бұл минеңчә бигрәк тә яхшы, чөнки ошондый форматта безнең сыгырылыш укучылары менән очрашу мөмкинчелеге бар безгә. Һезгә инде аларның тормышы менән танышырга, аларның уңыштары турында һорашырга, һораударыгызды бирергә мөмкинчелек бар. Минеңчә бұл бик яхшы, без яхшы традицияга башлап ебардык яхшы традицияны һәм мына безнең сираттагы кунагыбыз ул безнең 2007 елгы сыгарылыш укучысы Эльвира Тулубаева дип мин өйрәнгәнмен аны, ул хәзер Эльвира Моталова. Шундый ук заманында һезе һымак ябай гимназист, кызыкай. Әүдем актив гимназия тормышында катнашкан укучыларның бере дип әйтер идем. Мына үзенең вакыты ушул укыган осыры менән ул бездә шундый ный калдырды. Һәм гимназияны тамамлагандан соң да ул әүдем гимназия тормышына да катнашып тора инде, килеп очрашулар үткәреп, аралашып, гимназияга килеп, гимназияның хәлен белеп тора инде. Һәм әлбәттә безнең ул вакытында Питерда озак кына яшәне бит инде. Һәм безнең укучылар Питерга укырга барганда безнең анда мөрәҗәгать итерлек кешебез бар инде, аларга ярдәм итеп ебәрергә, очрашып, ниндәйдер анда юл өйрәтеп ебәрергә дигәндәй кеше бар инде, шуңа күрә без бик шатбыз. Һәм әлбәттә аны ул калганы турында үзе һөйләр. Тагыла бер дә әйтәм инде, мин ысын күңелдән Эльвирага рәхмәтлемен. Вакыт табып безгә шундый очрашуга килгән өчен инде. Һезгә инде минең теләк үзегезнең яктан ниндәй һораудар һезне кызыксындыра, оялмагыз, һораударыгызды бирегез. Чөнки мына шундый очрашулар алар һезгә аралашырга өйрәтә һезне һәм әлбәттә үзегезне кызыксындырган һорауга җавап алсагыз, һез үзегез өчен дә яхшырак була бит инде. Рәхмәт. Әйдәгез хәзер үзе Эльвира Моталовага биреп китәйек. Рәхмәт. Хәерле кис барыгызга, хөрмәтле гимназистлар, хөрмәтле Линара Булатовна, Азамат Закирович һәм бөтә гимназистлар, һеҙҙе күреүемә, һеҙҙең менән ошо осрашыуға килеүемә бик шатмын. Тәү сиратта Азамат Закировна рәхмәт әйтеп киткем килә, сөнки һәр вакыт гимназияга килгәндә мин әлбәттә безнең заманда укыткан укытучыларҙы күреүемә бик шатмын. Азамат Закирович та һәр вакыт ҡолас йәйеп ҡаршы алып тора һәм шулай уҡ ул ошо Башҡорт 2.0 проектының клубын ошонда ойошторорға тигән инициаторҙарҙың береһе булды. Шулай уҡ ҙур рәхмәт яңы директорға Илнур Рифатовна һәм ошо проектты беҙ бергә алып барған Линара Булатовнаға ҙур рәхмәт. Һеҙҙең менән беҙҙең ваҡытта ошондай әле клуб булманы бит, был клуб яңы ғына барлыҡҡа килде бит инде. Шуға һеҙ бик бәхетле кешеләр, шундай матур бүлмәләрҙә беҙҙең үҙебеҙҙең сығарылыш уҡыусылары менән осрашырға, һорауҙар бирергә һеҙҙең мөмкинселек булғас, һеҙ бик бәхетлеһегеҙ.
Үдем туранда һөйләп, кыскасы әйтеп үтәйем инде. 2007 елда бөттем. Быел 12 ел бит инде гимназияны тамамлаганга. Шулай да һәр вакыт кайткан һәм гимназияга килеп тора. Шундай йөрәк һәр вакыт теге дөпелдәп, елкенеп кайтабыз бит инде. Укытучыларны шул безнең вакытта укыткан укытучыларны күрү. Шулай яңа укытучылар да шундай дәртле менә яңа бит инде Линар Булатны һәм менә яңа бик күп кешеләр килгәндәр, шулай да улар менән аралашып мин бик шатмын инде шундай йылы мөнәсәбәттәр булганына, гимназияны шулай безне сыгарлыш укучыларны һәрвакыт каршы алып торганыма. Мин бында сынапта укыган вакытта нык әүдем булдым инде. Мин үдем 2 ел гына укыным. Шуңа күрә мин үдемнең һеңлеләремә әйттем бит инде, гимназияга иртәрәк килегез, күбрәк вакыт бәхетле булып калагыз, күбрәк вакыт төрле мөмкинлекләрегез бар тигәс, менә минем һеңлем бер туган Гөлзидә хәзер укый 8 класстан. Шулай ук менә быелгы елда укырга килде минем ишеп Лиана һәм кыстым Венер Гумеров 7 класстан укый. Шуңа улар бик бәхетлеләр, ә мин укыган вакытта мин бернинди дә тугандарым булманы. Шулай да менә бер тугандарыгыз шундай хәзер мөмкинлекләр күбрәк булгас, мин бик шатмын әлбиттә. Шуннан әйтергә теләйм инде, Азамат Закиров әйткәнчә, без гимназияда нык актив булдык инде. Телевидение булдырдык, интернетым парканатым дигән газеттә мин шулай редактор булдым. Телевидениеда бер Таһир дигән үземнең классташым видеога снимать итте менә шы егет һәмак бит инде. Ә мин репортажлар әзерләп, интервьюлар яза торган һәм менә көрәшсе безнең көрәш буенча тренер агай менән интервью һәм минем компьютерда хаклана инде. Хәзерге вакытта ул Салават Юсуповтың атаһы Ялил Юсупов. Шул интервьюлар яза торгайнык, шул телевидение, шулай алып барусы булдым һәр вакыт шу 2 ел эчендә бүтә сараларда. Шуңа күрә бүтә мөмкинлекләрдән файдаландым инде. Гимназияны алтын медалга тамамланым. Менә алып барусы Һуңгы кыңгырауда Лашлык филармониялар безнең бүтә сараларда ДК нефтяниктә Рәми Гариповның 75 еллыгын 10 февраль 2007 ел булды. Бүтә сараларда шул алып барысы булып, мин шул бәхетлемен инде. Гимназияның шундай сараларында катнашканыма һәм һез бәхетлеһегез. Чөнки һез быел гимназияның 75 еллыгында шундай зур сараларга катнаштыгыз. Шундай матур концерт булды Торатауда. Һезнең күптәрегез мөгаен катнашкандыр. Шулай бит? Шигырь ятланыгыз, йырланыгыз. Һезнең тагыла хәзер фольклорный ансамбль барлыкка килгән бит инде. Хор бар. Хор менән минем һеңлемдә артекка барды. Биюсләр Испания, шул Италияга бардылар бит инде. Менә безнең вакытта әле сителгә бару юк ине. Шуңа һезнең әгәр дә һез бейегез, йырлайсыз икән, бүтә мөмкинлекләрдән файдаланып, бүтә нидәргә йөрүгез дип әйтергә теләйм инде. Үзегезне төрле яктан асыгыз. Чөнки гимназияда бүтә мөмкинлекләр дә бар. Телевидениеда эшләргә була. Мин шул вакытта Байтустагы төшә торгайным. Телевидениега бара торган, радиога. Шуңа күрә безнең менә шул кем шуның менән активны әүдем эшләгән кешеләр, журналистлар да булып киттеләр. Шуңа күрә мин сынапта рәхмәтлемен гимназияга, һәр вакыт кыланып һәм мин гомер буе рәхмәтле булырмын дип уйлыйм. Һәрбер гимназист та шулай бәхетлеләр, бәхетле кешеләр дип әйтергә теләйм инде. Гимназиянан Санкт-Петербургка укырга бардым инде. Һәм онда мин беләһегездер инде Башкорт яшьләр ассоциациясе аманат булдырдык мин дусларым менән. Аманат Башкорт яшьләр ассоциациясына нигез халып, шуны менә шы 10 ел буе төрле саралар үткәреп килдек. Һуңнан 2017 елда Санкт-Петербург һәм Ленинград өлкәһе башкортлары курултайы булдырдык. Унда ла бүтә саралар үткәреп килдек. Һәм менә мин тормыш иптәшем Шамил, ул да менә шул мин берничә ел аманатта җитәкчесе булдым. Аманат оешмасында минем иптәшем җитәкчесе булды. Шулай ук ул ошо курултайда җитәкчесе булды ла. Менә быелгы елдан җитәкчесе икенче апайды куйдык, хайланык. Һәм минем тормыш иптәшем менә тирән 2 ел була инде Бангладешта эшләгәненә. Мин дә менә быел июльдән алып Бангладешта яшәйм инде. 12 ел Санкт-Петербургта яшәдем. Хәзер менә июль аеннан Бангладешта яшәйбез. Ул Индиянең эргәһендәге ил. Ишеткәнегез бармы Бангладеш турында? Шул. Үзем юрист, 2 югары белем алдым. Юрист һөнәренә
гимназия оқығанда беҙҙең социально-гуманитарный, политологический була торғайны беҙҙең классыбыҙ. Һәм беҙҙең ярты класс юрист булырға теләгәйне, күптәре юрист булып киттеләр, мин дә бит инде. Өсөнсө курстан эшләй башладым юрист булып, Санкт-Петербургта. Хәҙер дә юрист булып эшләйем инде. Һәм шулай уҡ икенсе белем ул факультет экономики и социальных технологий, социальная работа с молодежью инде. Шул үҙемнең хобби буйынса, шундай йәмғиәт эштәре буйынса, шундай ике белемем бар инде. Һәм шулай уҡ менә ошо Башҡорт 2.0 проекты тураһында ишеткәнегеҙ бардыр. 2014 йылда яҙа башланым. Төрлө бөтә донъялағы башҡорттар тураһында интервью алырға. Интервьюлар ала башланым. Австралиялағы, Африкала даже булды кешеләр. Бразилия, Аргентина, Южная Америка, Северная Америка, Азия, Европа илдәренән интервьюлар алып 5 йыл буйы яҙҙым да, һуңынан шуны китап итеп сығардым. Һеҙгә менә былтыр был гимназияла шуның ошо китаптың презентацияны үткәрдек, китаптың геройдары килделәр. Булдығыҙмы һеҙ? Кем булған, бәлки. Һәм ошо китаптарҙы гимназияның библиотекаһына бүләк иттек. Моғайын ул китаптар бардыр, һеҙ алып уҡый алаһығыҙ инде. Ул китапта бик күп ҡыҙыҡ кешеләр тураһында яҙылған. Улар нисек шул уңышҡа өлгәшкәндәр, нисек, мәҫәлән, бизнесмендар нисек улар предпринимательство менән, эшҡыуарлыҡ менән шөғөлләнә башлағандар, сит илгә нисек итеп уҡырға ингәндәр, эшкә төшкәндәр. Шул турала мына ҡыҫҡа шундай статьялар, мәҡәләләр ошо китапта бар. Шул китапты алып уҡырһығыҙ. Мына ул китаптың берәүһен бөгөн һеҙгә, берәүегеҙгә эләгәсәк минең автограф менән. Әгәр дә кем иң ҡыҙыҡ һорау бирә, мин автограф менән ошо китапты һеҙгә бүләк итермен. Шул китап Мәскәүҙә сыҡты. Былтыр уның презентацияны үткәрдек. Президент отельдә 400 кеше килде, гимназистар да булдылар. Шунан һуң уның Мәскәүдә презентацияны үткәрдек, полномочное представительство при президенте Республики Башкортостан. Шунан һуң бында ошо гимназияла беҙҙең һәм 136-нсы Башҡорт лицейында үткәрдек ошо китаптың презентацияһын. Шул әлеге ваҡытта мин Бангладешта эшләйем, международная компанияла. Беҙҙең директорҙың урынбаҫары булып, по финансам и кадрам шул шөғөлләнәбеҙ инде. Беҙҙең организацияла төрлө ил кешеләре, Италиянан, Франциянан, Молдованан, Рәсәйҙән, Ҡытайҙан, Нидерландынан, ошондай илдәрҙән Италия, шул Бангладештан, Индиянан, Американан, вот шундай төрлө ил кешеләр менән эшләйбеҙ инде. Бангладешта былтыр минең тормош иптәшем ул атомная электростанция төҙөгәйне, хәҙер водочные сооружения төҙөп, шунан шөғөлләнәбеҙ инде. Шул ҡыҫҡасы мин үҙем турала шул. Һеҙгә әйтергә теләйем инде, гимназияның бөтә мөмкинселектәрен ҡулланығыҙ, яҡшы итеп уҡығыҙ. Мин үҙем дә бөтә олимпиадаларҙа ҡатнаша торғайным. Гимназияла уҡыуы бер ниндәй ҙә ҡыйынлыҡ түгел. Дәрестәрегеҙҙе әҙерләһәгеҙ, уҡытыусы ҡушҡанда әҙерәк саҡыны күберәк эшләһәгеҙ, һеҙ 5-кә уҡыуы бер ниндәй ҙә ҡыйын түгел. Шул уҡ ваҡытта уҡыу менән генә түгел, башҡа нимәләр менән дә шөғөлләнергә кәрәк, сөнки тормошта ошо социаль йәмғиәт эштәре менән әүҙем ҡатнашыу һеҙгә ярҙам итә. Мына беҙ бит инде Санкт-Петербургта беренсе тапҡыр Аманат башҡорт йәштәре ассоциацияһын булдырҙык. Һуңынан өлкәндәр менән ҡоролтайҙы булдырҙык бит инде. Шуға мына һеҙ бында беҙгә Альбина Хасановна әйтә торғайны. Мин иҫләйем инде, кем бәләкәй саҡтан әүҙем була, ул тормошта һуңынан да әүҙем була тип. Шул ысынлап та шулай килеп сыҡты. Гимназияла әүҙем булған кешеләр шул Санкт-Петербургта мына беҙҙең класташ Дим Байназаров тигән, бәлки ағыҙы белә, Юлдыбайҙан, кемдер Юлдыбайҙан булһа, шул беҙ бергә шунда тоже ул бында гимназияла ҡурайҙа ойнап, йырлап, бейеп йөрөй торғайны. Санкт-Петербургта шул бөтә сараларҙа йырлап, бейеп, ҡурайҙа ойнап, спектакль. Беҙ бит унда Санкт-Петербургта беренсе башҡорт театрын булдырҙык, 2 спектакль ҡуйҙык. Шуға мына хәҙерге ваҡытта бейеү ансамблен булдырып яталар беҙҙең йәштәр. Әнүәр Хәкимович килгәйне көҙгөһөн, Дни башкирский культура булғанда, Әнүәр Хәкимович килеп, бер бейеү һалып китте мына беҙҙең ҡыҙҙарға. Хәҙер ҡыҙҙар шул бейеүҙе бейеп, төрлө сараларҙа беренсе урын яулап йөрөйҙәр инде. Донъя глобалләшә. Мына беҙ бит инде Санкт-Петербургка килеп кенә берәй шундай ойошмалар булдырайны. Хәҙер кешеләр сит илдәргә сығып китәләр бит. Мәҫәлән, яңыраҡ кына Америкала беҙҙең ҡыҙҙар башҡорт ойошмаһын булдырҙылар. Улар шунда саралар үткәреп тоже аралашып яталар.
шул. Мөмкинселектәр бар. Шулай ук менә әйтергә теләйм, инглиз теленә үзем сит илдә эшләгәс, менә инглиз теле бигрәк тә кәрәк. Чөнки беренчедән бында пока бесплатно бит инде укыйһыгыз. Менә һуңынан бер генә мин Санкт-Петербургта курсларга йөрдем. Курслар улар кыйммәт бит инде. Әлеге бушлай булганда мөмкинлекләрне кулланып инглиз телен мөмкин тиклем күбрәк файдаланып калырга кирәк. Чөнки хәзерге вакытта 10 ел элек бәлки инглиз телен белмәһәң дә булыр иде. Хәзерге вакытта унһыз булмай. Хәтта Санкт-Петербургта төрле компанияларда эшләгән инглиз теле булһа, һине һәйбәтрәк эшкә алалар. Зарплатага да күбрәк була, мөмкинлекләр күп. Менә мин сит илдә эшләгәс тә аңланым инде, менә кем инглиз телен яхшы белә, уларның границалары юк инде. Ниндәй илгә барып, ниндәй илгә булһа ла эшләй алалар. Шуңа күрә тырышыгыз, бөтен мөмкинлекләр дә бар. Әгәр дә сит Өфөләлә яхшы, менә әйтергә теләйм, Өфөләлә яхшы университетлар, мәсәлән, химия буенча, менә үзебезнең университетлар яхшы, химия, институт права бит инде безнең Өфөнең дә университетлары һәйбәт, Мәскәү, Санкт-Петербургта ла һәйбәт, сит илдә лә һәйбәт, бөтен ердә лә үзегезгә кайһы ердә охшай, шунда укырга. Әгәр дә һез ситкә Башкортстан китергә теләмәгез икән, бында бөтен мөмкинлекләр шулай ук бар. Шул уйламагыз, ситтә генә китеп, ниндәйдер уңышка өлгәшеп була дип, чөнки менә күп кешеләрне беләм, безнең ошо БГУла укып, сит илдә эшләгән безнең кызлар бар. Бик күп улар. Шулай. Әгәр дә һорауларыгыз булһа, бирегез. Һез ниндәй темага һорарга теләгез, шул темага һөйләр өчен һез үзегез һораулар бирегез. Беренче һорауымды мин биреп китәйм. Эльвира апай, бына һеҙҙең кеүек эштә лә, тормошта ла уңышлы кеше булыр өсөн ниндәй сифаттарға ия булырга кәрәк ул? Куркмаска әүҙем булырга кәрәк инде. Рәхмәт һорауығыҙға. Шундай һорау. Нисек әйтергә инде? Әүҙем булырга кәрәк, бөтен нәмәне эшләп ҡарарға кәрәк. Ошоно мин эшләй алам. Мәсәлән, һеҙ уйлайһығыҙ икән журналист булырға. Бына гимназияла уҡ шул журналист һөнәрен эшләп ҡарағыҙ. Бына видеоға төшөрөп ҡарағыҙ, оператор булырға теләһәгеҙ. Журналист булһағыҙ, тапшырыуҙар әҙерләп ҡарағыҙ. Бына һеҙ ошонда гимназияла үҙегеҙҙе күрһәтһәгеҙ, һеҙҙе башҡа, мин дә бит инде Байтуста йөрөнөм, башҡа телевидениеның нейҙәрендә йөрөнөм. Журналист булып эшләп ҡарағыҙ. Һуңынан һеҙ юрист икәнһегеҙ, юрист булырға теләйһегеҙ икән, менә беҙҙең гимназия, мин уҡығанда беҙҙең класс ныҡ ни була торғайны. Беҙ гимназия дәрес ваҡытында вообще дебаттар була торғайны, вообще талаша торғайныҡ. Шундай әллә һәр кем үҙенең мнение әйтергә тырыша торғайны. Беҙҙең уҡытыусы менә Ғилман Абдрахманович шундай дебаттар үткәрергә ярата торғайны инде. Шуға менә шул ваҡытта, мәҫәлән, миңә һөйөү уянды бит инде юрист һөнәренә. Шуға уңышлы булыр өсөн шул бөтә нимәне попробовать нужно и понять, что для вас больше нравится, интереснее. Бейеүгә әгәр дә һеҙҙең талантығыҙ бар икән, бейеп ҡарағыҙ, йырлап ҡарағыҙ. Шунан уйламаҫ, кешенең һүҙенә ҡарарға ярамай. Һеҙ ой, кеше нимә әйтер тип уйламағыҙ. Сөнки вообще хәҙерге донъяла бер кемдә эше юҡ. Һәр кем үҙе өсөн йәшәй. Шуға кеше һүҙенә ҡарап, оялам тип йөрөргә ярамай. Тырышырға, шул һәм өшө тағы ла бер нимә, бөтөн нәмәне лә өлгөрөп була. Һеҙ күберәк задачалар, күберәк эштәрегеҙ булған һәм күберәк өлгөрәһегеҙ. Менә мин гимназияла уҡығанда мин вис өлгөрә торғайным, олимпиадала ҡатнашып, дәресте әҙерләп, шунда ла, бында ла. Шунан мин 11-нче класста беҙҙең 25 май алдынан уҡытыусы, физкультура уҡытыусы әйтте инде. Менә һине можно было еще спортҡа бирергә ти инде. Һине волейболистка можно было эшләргә. Но мин что-то һинең ваҡытың етмәҫ, и так везде йөрөйһөң, өлгөрмәйһең тип, мин һине унда алып, һинең мәшәҡәтләп тормам тип әйтте инде. Мин уйлап ҡуйҙым инде. Мин өлгөрөр инем тип уйланым. Мин шул сборныйға, мин класста уйнай торғайным, сборныйҙарға йөрөмәй торғайным инде. Күберәк эштәр, күберәк мәшәҡәттәр булған һайын, һеҙ күберәк өлгөрәһегеҙ. Менә мин хәҙерге ваҡытта ла, менә тормошомда булып китә инде, бер ниндәй ҙә
общественный эштәр булмаган сактар. Шул вакытта яйлап китәһең. Ну, ундай состояние тоже кирәк. Шулай итеп яйлап, ял итәһең дә, шуннан капыл күп эштәр булып китә инде. Шуны эшләр кирәк, буны эшләр кирәк. Эштә, общественный проекттар, социальный проекттар, бында выступать итәргә кирәк. Шул вакытта һин киренсә күбрәк өлгерәһең. Шуңа күрә, әгәр дә һеҙгә кажется, тип ошайым русса, что һеҙҙең тормошығыҙ күңелһеҙ булған һымаҡ булһа, тегендә лә яҙылығыҙ, бында ла яҙылығыҙ, был кружокка яҙылығыҙ тегендә, һәм шунда өлгөрөргә тырышығыҙ, шул саҡта һеҙҙең депрессияға ваҡыт ҡалмаясаҡ, шул ваҡытта һеҙҙең ҡалмаясаҡ ваҡыт, ой, мин турала нимә уйлайҙар, у меня ничего не получается, тип уйларға ваҡыт ҡалмаясаҡ, һәм һеҙ үҙегеҙҙең состояниеғыҙҙы, үҙегеҙҙән удовольствие буласаҡ. Мин шулай молодец, мин шунда вис өлгөрәм, тип шундай уйлар була инде. Шунан тағы ла әйтәйем, башҡорт телендә һөйләшергә кәрәк. Гимназияла мына беҙ булғанда бөтә кеше гимназияға килһәң, башҡортса һаулыҡ ҡарашалар шунда рәхәт булып китә. Ысынлап та мин киләсәктә өмөтләнәм инде, беҙҙең гимназияла һәр ваҡыт шулай булыр. Сөнки мына мин сит илгә киткәс, барыбер һин үҙеңдең телеңде белһәң, һине күберәк нығыраҡ хөрмәт итәләр. Шундай, имен мәҫәлән, хәҙер үҙемдең телемдә лә һөйләшәм, үҙебеҙҙең дәүләт телендә лә һөйләшәм, сит телдә лә һөйләшәм, һанаһаң уже күп бит инде. Кемдер тик үҙенең, кем үҙенең телен онотҡан, уларға мөмкинселектәр әҙерәк. Сөнки мына беҙ сит илдә йөрөһәк, башҡорт теле менән тамырҙаш телдәр күп бит инде, төрки халыҡтарының телдәре. Бына беҙ уларҙы ла аңлайбыҙ. Шулай уҡ хатта мына Бангладешта ҡайбер һүҙҙәр оҡшаш, сөнки улар Бангладешта мусулман иле булғанға күрә, уларҙа ғәрәп һүҙҙәре ҡулланыла. Шуға күрә ҡайбер һүҙҙәр бит салвар, шундайыраҡ һүҙҙәр бит аңлашыла инде. Шуға үҙебеҙҙең телегеҙҙе лә онотмаҫҡа һеҙҙе өндәйем инде. Шул, һорауға яуап биргәнбеҙҙер тип уйлайым. Әй. Мин алып барыусы булғас, мин дневнигымда үҙемнең алып барыусы булғанымды яҙа торғайным инде. Хәҙер ул дневнигым ята. Һәр бер битендә понедельник концерт, вторник концерт, четверг концерт. Шулай итеп вис яҙылған. Һәр бер аҙна һайын ошо ҡараһам концерт. Шул минең иң яратҡан түңәрәгем, тип әйтәйем, ул ведущий булып булды инде. 10-11 класста Альмира Минибаевна була торғайны, беҙҙең завуч бит инде. Ул бөтә сараларҙы ойоштора торғайны. Шул Альмира Минибаевна менән бөтә сараларҙа ведущий була торғайным инде. Ул әйтә торғайны, мына һин ведущий булаһың, мин шунда ҡатнаша торғайным инде. Һуңынан уже шул хәтлем оҫтарып киттем инде гимназияла. Хатта 11 класста сценарийҙы үҙем яҙа торғайным. Тәүге ваҡытта миңә бирә торғайнан, һуңынан просто концерт номерҙарын бирәләр дә, мин сценарийҙы үҙем тиҙ-тиҙенә эшләйем дә. Элекке сценарийҙарым менән инде. Шул ведущий булдым, һуңынан телевидение эшләнек. Как раз Аймер Наилевич, Азамат Закировичтар менән, минең классташым Таһир менән беҙ видео новости алып бара эшләй торғайныҡ. Үҙебеҙ әҙерләй торғайныҡ, шул интервьюлар ала торғайным инде. Һуңынан радиола, Аҡтамыр радиоһы була торғайны, уның тоже мин истәлеккә һаҡлағанмын. Аҡтамыр радиоһының запистары бар. Шунда Альбина Хасанова в основном кружокта алып барды. Һәм беҙ шунда ведущий булып һөйләй торғайныҡ инде. Шунан телевидение, радио алып барыусы и газета. Интернеттың паркантым газетында яҙа торғайны редактор газета булып инде. Шул мәҡәләләр яҙа торғайным инде. Шул минең иң төп нейҙәрем булды инде, кружоктар. Мин бейеүгә йөрөмәнем. Шул беҙҙең заманда гастролдәр була торғайны. Беҙ гастролдәргә йөрөй торғайны. Ҡырмыҫҡалы районына гастролгә бардык, Мәсәғүткә бардык, Дыуан районында концерттар ҡуйҙыҡ бейеүселәр менән. Шул ваҡыттар иҫтә ҡалған инде. Күңелле була торғайны. Шул минең иң яратҡан кружоктарым булды инде гимназияла. Шул, әй? Бик ҡыҙыҡ һорау. Мин дөрөҫөн әйткәндә насар хәтирәләрем юҡ. Сөнки беҙҙең ҡайбер классташ ҡыҙҙар шул әйтә торған, ҡасан гимназияны бөтәбеҙ, ҡасан ҡотолабыҙ тип йөрөй торған, була торғайнылар инде. Ә мин киреһенсә, гимназияны бөтмәҫкә ине, оҙағыраҡ булырға ине, тип уйлай торғайным инде. Миңә етмәй торғайны һәр ваҡыт.
Шуңа күрә гимназия менән бәйле берниндәй дә насар хәтерем юк. Вообще вот бер-берниндәй дә. Иң яхшы хәтерә ул мөгаен ошо 2007 елда Рәми Гариповтың 75 еллыгы Рәми Гариповка булды инде. Һәм уның шул правительственный концерттар була торган инде. Шуга әзерләндек нык итеп. Менә безнең параллельный класста Амур Яруллин дигән егет укыны инде. Ул Рәми Гарипов булды. Һәм biz ikimiz ведущий булдык инде. Ул шул Амур Рәми Гарипов булды. Мин былай шул башка нимәләрдә һөйләнәм инде. Ул шунда шигырьләр укып, мин шул нык истә калды инде. Мин шул хыялым шул видеоны табырга инде. Азамат Закировка яда торган шул видео хакландым дип яңарак переписканы укыдым. Так, Азамат Закирович нимәдә әле ул дип, ул язган, что уже все ударилось язды инде. Шул ДК Нефтяник хәзер ГКЗ Башкортстанда шул концерт, онда еще Фирдат Галиев тыртыр алып барысы булды. Шуны алып барысы булган, ошо вот шул саранык истә калган. Чөнки без онда шул Байдавлетов, шундай кешеләр килде инде правительственнан, шул на высоком уровне концерт булды инде. Бөтә гимназия нык әзерләнде, шул нык истә калган инде. Һаман шуны исләйм. Ну, конечно, на меня прическа эшләннәр, өлкән катын һымак итеп. Гимназия укыганда проблемалар булмады. Безнең бит инде барыр воспитательләр, тәрбияселәр, улар икенче әсәй һымак бит инде. Ну, миңа безнең заманда барыр әсәйләр яшь килеп йөрмәнеләр. Без һирәк кенә кайта торгайнык. Хәзерге вакытта собраниялар күбрәк, һез әсәйләрегезне яшьрәк күрәһегез бит инде. Без һирәгрәк күрә торгайнык, шул каникулда кайтканда гына күрә торгайнык. Ну, проблемалар исләмәйм. Вообще бернинди дә проблемалар. Һуңынан укыганда бәлки нинди проблема икән? Дөресен әйткәндә, даже әйтә алмыйм нинди проблема. Һез һорагыз нинди проблеманы? Бәлки. Ну, вообще мин уйдым, бәлки ул проблема дип уйламаганмындыр. Булгандыр инде ниндәйдер. Мин бәлки миңа шулай әйтә торганнар, ой, син Санкт-Петербургка бараһың, онда бит акса күп кирәк дип әйтә торганнар. Ой, ну шуны кешеләр куркыта торганнар инде, акса күп кирәк. На самом деле онда акса күп кирәкми, онда мәсәлән кайһы бер университетларда безнең менә дусларыбыз, улар айына 100 сум түләп общежитиелар яшәйләр. Ну, шундай общежитиелар, мәсәлән, кайһы бер, если онда целевой менән инһәләрме, шулай ысынлап та шул акса етмәйдер дип куркыта торганнар. Һуңнан барыр укырга инһәң, тырышаң, укуың өлгөрһә, вакытың калһа, эшкә төшеп, көнне 4 сәгать, 5 сәгать эшләп, акса эшләп була. Акса менә безнең бөтәһеләп почти шулай 3нче курстан 2нче курстан уже эшләй башлайлар инде. Төрле ресторанда, яки менә 1нче курстан даже менә Zara һәм магазиннарда эшләп була инде. Мин 3нче курстан юрист булып эшли башладым, 3нче курстан адагында. Мин вообще собеседованиеларга күп йөрдем инде. Ну, интернеттан табам да инде, йөрим. Ну, мин опытым юк бит, миңа 12-19 яшында. Һуңнан алмайдар, шуннан бері илап алдым инде. Ничек мин алмайдар эшкә дип. Һуңнан баргайным, бер ергә алдылар инде. Ну, алмайдар, потому что һинең опытын беркем дә алга килмәй бит инде. Шуннан алдылар бер эшкә, зарплата бәләкәй генә ине. Зарплата нык бәләкәй ине. Вообще, если с Питером сравнивать, ул әдине. Һуңнан эшкә шунда төштем дә, мине вообще сразу юрист дип куйдылар, даже не помощник юриста, а сразу юрист дип куйдылар инде. И сразу шундай участок дали, который никто этим участком не занимался инде. Шул новый участок, да мин весь өйрәндем дә, сразу эшләй башладым. Икенче, 3нче, 4нче айда уже зарплатам вообще быстро выровнялся, как уже опытный юристтар һәмак булды инде. Тоже на күп түгел, но то есть үзеңдә яхшы яктан күрәсәң, тырышаң, барыһы була. Мен куәтләп әйтер идем Эльвираның һүзләрен. Мына әгәр ихтибар итсәгез, алдагы мына бер һорауга уның җавабынан сыгалыр дип уйлыйм. Мин уның шундый тормышка карашы
Чөнки менә безнең һорау бирде инде безнең кызларның береһе һеҙ ниндәй иң гимназияла насар шундый ни менән иҫегеҙҙә ҡалды тип. Ул әйтте бит инде, минең берендә ни ҡалманы, мин сөнки шундый мөнәсәбәт булды дип. Дөрөҫөн әйткәндә, мин үҙем интернатта ваҡытында 5 йыл уҡыным, Баймаҡта интернатта, лицейҙа интернатта йәшәнем 5 йыл. Мин, мәҫәлән, шулай уҡ ҡарай торғайным. Мин бер ҡасан да интернат минең өсөн теге ниндәйҙер насар урын булманы, икенсе өй һымаҡ булды. Әгәр ҙә һин тормошҡа шулай ҡарайың икән, тормоштоң ҡыйынлыҡтары, алар барыбер артҡы планға күсә. Мына аҙаҡтан мына тыңлап та ултырам, Эльвираның теге тормошта булған осраған нейҙәре, алар на самом деле аның ана шундай теге тормошҡа ҡарашынан килә. Позитив ҡараштан килә. Сөнки мин хәтерләйем, теге ул мына хәҙер һөйләй, мин шунда йөрөнөм, бында йөрөнөм, шайттым тип. Мына мәҫәлән, беҙ нисек репортаж төшөргә кәрәк, беҙ барабыҙ әйтәбеҙ, мына Эльвираны дәрестән алыр кәрәк. Уҡытыусылар әйтә, беҙ аны ебәрә алмайбыҙ. Ул бына экзамен бирергә тейеш, ул ЕГЭ-ға әҙерләнергә тейеш. Ул ведущий булып ҡайҙа барасаҡ тиелә. Ул бара, анда ҡатнаша, потом төндә ултырып уҡыуын уҡый, ысынлап медалға тамамланы гимназияны. Үҙенең нейе буйынса. Аҙаҡтан бер уҡытыусылар әйтмәне, мына һин шулай дәрестәр күп ҡалдырҙың, дәрескә йөрөмәнең тип берәү ҙә әйтмәне. Сөнки ул ваҡытында өлгөрөп уҡып, тырышып барды бит инде. И мына дөрөҫөн әйткәндә, мына мин хәтерләйем, ул Питерға уҡырға китте лә, Питерда уҡырға инде, уҡырға унан тыш мында институт праваға уҡырға инде. И Питерда йәшәп, Питерда уҡып, анда бер урында уҡып, ул сессияға мында ҡайтып йөрөй торғайны Өфөгә. Өфөгә ҡайтала, юрфак институт правала сессияһын, экзамендарын тапшырала, кире Питерға китә. Анда йәшәй, эшләй. Шайтып, йылына 2-3 тапҡыр ул ҡайтып йөрөй торғайны. Ул бит тоже ҙур үҙеңә талапсанлыҡ та кәрәк. Шуның өсөн һеҙ именно мына шул яҡтан шундай булырға тырышығыҙ, өйрәнегеҙ шундай булырға. Сөнки был тормошҡа ҡараш, ул күп мөмкинселектәр бирә һеҙгә, үҙгәртергә үҙегеҙҙең тормошығыҙ. Дөрөҫ. Килешәм, Азамат Закирович, мен уйлап, Азамат Закирович әйткәйне, уже уйлана башланым. Дөрөҫөн әйткәндә, күп нәмәләр ауыр саҡтар булды ул, күп булғандар ул, күп булды. Әммә ләкин мин улар тураһында бер ҡасан да уйламайым, бер ҡасан да берәүгә лә әйтмәйем, мына шул ваҡытта миңә шулай булғайны, былай ваҡытта былай булғайны. Дөрөҫөн әйткәндә, күп булды ул. Бөтә нәмә тигеҙ генә бармай бер ҡасан да донъяла. Шуға күрә һуңынан мин мына үҙем шулай кеше, мин һуңынан уны иҫләп, шулай булғайны, шунда ҡыйын булғайны тип ултырмайым. Киреһенсә, тик алға ҡарарға. Шуға һеҙ ҡайғырмағыҙ. Һеҙ ҙә шулай булырға һеҙҙе өндәйем инде. Егет, шунда һорау. Бик һәйбәт һорау, рәхмәт. Мин гел Башҡорт 2.0 проектын ни өсөн башлап ебәрҙем? Сөнки мына гел дә гәзиттәрҙе уҡыһам, унда күренекле, атҡаҙанған, ҙур кешеләр тураһында гел интервьюлар була торғайны. Йәштәр тураһында мына беҙҙең ваҡытта, 2013 йыл был идея килде бит инде. Йәштәр тураһында бер ҡайҙа ла бер нимә лә яҙылмай торғайны. Һуңынан мин ошо проектты башлап ебәрҙем, интернетта яҙҙым. Мына минең апайым килде, бер туған, ул да яҙышты. Беҙ өс ҡыҙ бит инде. Мына бергәләп беҙ мәҡәләләр яҙа торғайныҡ ошо гимназияла тием, ошо Башҡорт 2.0 проектының сайтында. Һәм шул ваҡытта беҙгә гәзиттәр яҙа башланы. Йәшлек гәзитен яҙҙы һәм әйттеләр, әйҙәгеҙ ошо Башҡорт 2.0 рубрикаһын булдырайыҡ та һеҙҙең интервьюларҙы беҙҙең гәзиттә баҫтырайыҡ. Йәшлек гәзитендә Башҡорт 2.0 рубрикаһы барлыҡҡа килде. Һуңынан киске Өфөлә беҙҙең мәҡәләләр баҫылды. Тамаша журналында, Шоңҡар журналында минең апайым шундай геройҙар тураһында яҙҙы бит инде. Һәм нимә әйтергә теләйем, сөнки беҙҙең арала ла шундай шәп кешеләр бар икән, улар ҙур әллә ҡайҙа ситтә йәшәмәй, әммә беҙҙең Өфөлә йәшәйҙәр, йәки Санкт-Петербургта, Мәскәүҙә. Һәм шулай уҡ беҙҙең һымаҡ башҡорт егеттәре һәм ҡыҙҙары сит илдәрҙә йәшәйҙәр. Австралияла мына йәшәй бит инде, Африкала, Азияла, Америкала. Шул кешеләр нисек итеп был тормошта ошо уңышҡа өлгәшкәндәр? Улар һымаҡ, улар беҙҙән айырыламы, ныҡ айырыламы? Шуның турала инде
Дөресен әйткәндә, улар безнең һымак кешеләр, улар безнең бер нимәдән дә аерылмайҙар. Һәм менә ошо китапта укып карарһығыҙ, нисек итеп улар үҙҙәренең маҡсаттарына табан баргандар. Унда хатта шундай пошаговый аҙымдар да бар. Бына, мәҫәлән, бына юрист булып эшләгән бында бер ҡыҙыҡай Лондонда эшләгән. Ул менә уның мәҡәләһен уҡып ҡараһағыҙ, ул яҙа нисек итеп инглиз телен ятлаган, нисек итеп ул инглиз телен өйрәнгән, яки ҡайһы бер башҡаларда нисек итеп шу карьераға баргандар, нисек итеп менә унда ҡайһы бер геройҙар 10-нсы класста уҡ улар ошо үҙҙәренең профессияһын белгәндәр бит инде. Ошо китап уҡып ҡарарһығыҙ мәҡәләлә. Менә как раз менә 7-8 класста һеҙгә мин шуға гел дә әйтәм, 7-8 класста хыялдар барлыҡҡа килә. Киләсәктә нимә менән шөғөлләнгәнде ошо ваҡытта һеҙ аңлай башлайһығыҙ. Һәм ошо китап, ошо мәҡәләләр һеҙгә ярҙам итер тип ышанам. Һәм менә ошо 12-13 йәштә уйлаған кем булырға теләйһегеҙ? Шул ысынында ла, бәлки ысынында һеҙ шулай кеше булһағыҙ, һеҙ бәхетле булаһығыҙ. Сөнки менә шул ваҡыттағы хыялдар, ул дөрөҫ хыялдар инде. Һеҙ бер ниндәй ҙә влияние булмай, туғандар да әсәй, атай әйтмәй, һеҙҙең үҙегеҙҙең башығыҙҙа тыуған хыялдар. Мин менә примерды башҡа кешеләргә лә әйткәнем бар, шул Криштиану Роналдо тураһында ла әйткәнем бар. Ул 12-13 йәшендә әйткән, мин донъялағы иң күренекле, иң шәп спортсмен булам тигән. Шул хыялын тормошҡа ашырған бит инде. Шуға күрә беҙҙең арала шундай кешеләр бар. Һеҙ ҙә шул маҡсаттарығыҙға ирешә алаһығыҙ тигән маҡсат менән ошо проект асылды һәм шуны китап итеп сығарырға. Сөнки китап булһа, барыбер ошо итеп асаһың да ҡарайһың, интернетта, сайтҡа бөтә кеше инә алмай, китапты уҡып любой ваҡытта ул настольная книга һымаҡ ята ла. Мин үҙем дә уҡып, үҙем дә вдохновляться итәм ул китап менән. Шул. Мин ошо проект башланғас, миңә күп кешеләр, үҙем дә интернеттан ҡарайым да, ВКонтакте, ул ваҡытта Инстаграм юҡ ине. ВКонтакте ҡарайым да, так, был ҡайһы илдә йәшәй, был ниндәй кеше, шулай итеп таба торғайным. Һуңынан мин бик күп кешеләр булды, постоянно миңә ебәрә торғайнар. Ошо кеше ошонда йәшәй, ошо кеше ошонда йәшәй, был Америкала йәшәй, был минең классташым, быныма мин университетта уҡыным, ул Австралияла йәшәй, ул шунда шул ваҡытта күсеп китте. То есть кешеләр үҙҙәре ебәрә торғайнар, күп кешеләр. Хәҙерге ваҡытта ошо китап сыҡҡас та күп кешеләр ебәрәләр. Шуның турала яҙығыҙ әле, ул шундай кеше, шундай шәп кеше тип яҙып. Шул үҙем дә эҙләй торғайным, башҡа кешеләр дә шулай тип әйтә торғайнылар. Әгәш булһа, беҙ, белмәйем, хәҙер нисектер, но беҙҙә вообще светты яндырырға ярамай торғайны. Беҙ, хәҙер дә шулаймы? Беҙ вообще туалетта уҡый торғайныҡ, ванный комнатала уҡый торғайныҡ, особенно Толстой «Война и мирҙы» вообще төндәр буйы уҡый торғайныҡ. Мин даже иҫләйем, ниндәйҙер шул «Мастер и Маргарита» булдымы, айҙың яҡтаһында уҡыныҡ. Сөнки беҙ вообще светты яндырырға, беҙгә ныҡ строго була торған. Минең аңлауымса, хәҙер улай ныҡ строго түгел, бәлки ул, белмәйем. Но беҙ вообще светты яндырмай торғайныҡ. Шул туалетта ғына или айҙың яки ишек алдындағы лампочканың яҡтаһына уҡый торғайныҡ. Беҙ шуға төндә дәрес әҙерләй торғайныҡ. Беҙҙең ваҡытта ошо интернет булманы, Инстаграм булманы, һеҙ аппликация итәһегеҙ. Беҙ итмәй торғайныҡ ундай нимәләргә. Беҙ медиатекаға инеп кенә интернетҡа инә торғайныҡ. Кәрәк баһа. Шул, так. Вообще перспективный тигән нәмә юҡ, ул үҙегеҙгә нимә оҡшай. Мәҫәлән, мин вообще уголовный эштәр менән вообще не хотела никогда заниматься. Һеҙгә үҙегеҙгә оҡшай икән, заниматься итегеҙ. Хәҙерге ваҡытта вообще узконаправленный специальностьтар ныҡ һәйбәт. Мәҫәлән, интеллектуальная собственность, оценка интеллектуальной собственности. Шундай узкий ғына нимәләрҙә һеҙ яҡшы белгес булһағыҙ, һеҙ күп аҡса түләнә торған эшкә урынлаша алаһығыҙ инде. Шуға күрә мин улай дип әйтә алмайым. Шул яҡшы шунда барығыҙ дип әйтә алмайым, үҙегеҙгә оҡшағанға барығыҙ. Но мин, мәҫәлән, интеллектуальный собственность менән үҙемдә заниматься итеп алдым. Шул направлениены тоже ҡарағыҙ, ул бик ҡыҙыҡ, особенно вообще хәҙерге заманда, һеҙ беләһегеҙ, Apple нимәләр заманда, хәҙерге заманда вообще кешеләр бренд заманында шул направление тоже ҡыҙыҡ, если һеҙ ҡарап эшләп ҡараһағыҙ.
Так, да? Бик кызык суроо. Терпеть не могу. Вообще ондай окутуучулар болманы. Биз нык окутуучуларды яраттык. Билбейм. Оны вообще терпеть не могли деген ондай вообще болманы. Но вообще менин эң яраткан окутуучуларым ол биздин куратор Гилман Абдрахманович Кашкаров боло турган. Ол как раз биздин направление юридический. Биз айтам да биздин дебаттар боло турган. Ирше ошо вообще биз как будто судта отурган тамак талаша турган. Шунан һәм ол миңа неме окшой турганы, мәсәлән, обществознанияны башкорт теленен укыта, историяны биз башкорт теленен укыта турган, хукук, шундай биз сүзләр менен. Шунан Альбина Хасановнаны яратып, биздин яраткан укытуучысы бар турганы башкорт теленен һәм Эльвира Абдуловна Тухватуллина, Эльвира Абдуловна русский языктан укыта турган, ул хәзер укытмай, тоже нык һәйбәт укытуучысы миңа шул күңелемдә. Вообще бөтә укытучыларга да ярат. Шул так, Кайындагы башкорттар? Әйе, сит илдәге башкорттар бик тә рухлылар. Менә әлеге вакытта безнең чат бар, сит илдәге башкорттар Башкир Глоб дигән организация быел курултай булды бит. Шул курултайдан һуң Башкир Глоб дигән организация булдырдык инде сит илдәге башкорттар. Унда менә Швейцария, Лондон, Монако, менә без бар Китайдан, менә Канадалар активныйдар. Улар бөтәһе Казахстан бик нык активный. Улар үзләренең әлбиттә саралар үткәрәләр, показы фильмов устраивают, концерттар. Менә хәзер 14 декабрь башкорт теле көненә без үткәрәләр инде. Улар рухын һаклап калалар. Хәтта мәсәлән, сит ил вәкиленә кияүгә сыккалар да, улар менә сит үзләренең иптәшләре белән башкортча һөйләшеп йырлап йөриләр инде. Әлбиттә үзләренең телен һакламаган кешеләр шулай ук бар. Әмма ләкин минең менә кругтагы кешеләр улар бөтәле шундай рухлы кешеләр инде. Мөмкин сит илдә булһа ла үзеңнең оешмалар төзеп, әйтәм дә менә теге аднала гына Американың башкортлары үзләренең оешмаһын төзенеләр. Шул оешмаларга инеп, үз телеңдә һөйләшеп йөреп була. Шулай. Так, егетләргә һин арттагы егет. Китап язган вакытта сынапта бик нык авыр булды, чөнки ул бик внимание кирәк, бөтә вакытты шуга талап итә. Утыраһың, көне буе язырга кирәк, бит ничә эшләргә кирәк, төне буе язаһың. Мин ул китапты 10 ай тирәһе яздым, аерылмай. Күп хаталарын төзәтәһең, шуныһы охшамай, быныһы охшамай, дизайнын үзгәртәһең. Шуңа күрә әлбиттә эргәңдә торган кешеләрнең ярдәме һәрвакыт кирәк. Менә минем тормыш иптәшем һәм минем әсәем, апаемдар менә советтары менән нык ярдәм иттеләр инде. Китапты язганда белергә кирәк нимә редакторлар кирәк, дизайнерлар, верстка, весь бөтә нимәһелә шул кешеләр менән аралашаһың. Ну, вообще, бөтә процесс 9-10 ай алды. Һәм шуңа күрә ул еңел эш түгелдер әйткәндә. Беренчедән, икенчедән ул бик кыйммәт. Чөнки бу мин һәрвакыт әйтәм, без уны китапта һатабыз. Бу китап Проспект Октября, дом 2 китап нәшриятның фирменный магазинында һатыла. Унда уларның наценка мен һатыла. Но оның себестоимость 750-900 һум, ошо себестоимость гына китаптың. Улар монда 1240 һумга һаталар. Чөнки ул китап үзе кыйммәт. Вообще нык кыйммәт. Шуңа күрә миңа шул иптәшем ярдәм итте һәм спонсорлар ярдәм итте, таныштар, дуслар, һәм ошо геройдар кемдер ярдәм итеп, шулай китап ул еңел эш түгел дөресен әйткәндә, язу. Ну, мин бала сагымда шулай ук активный булдым. Безнең өләсем мен Каркытаебыз, бездә бөтә сараларга мин апайым мен йырлатып йөртә торганлар. Бөтә әсәем завуч по воспитательной работе мәктәптә һәм ул да безне бөтә сараларда йөртте инде. Шуңа күрә вообще бәләкәй сактан активный булдык инде, үзем булдык. Спектакльләрдә катнаша торгайнык, йырлай торгайнык. Мин Янчишмәгә яза торгайным. Яшь хәбәрсе түгел, менә булай әкиятләрем сыга торгайны, Аманатка йөгерә торгайным. Шулай ук тоже спорт менән шөгыльләндем. Волейбол, баскетбол уйный торгайным, футбол уйный торгайным.
Шул бәләкәй сакта әүдем булдык инде. Шул нимә эше һөйләргә әйтергә. Ага. Вообще, озак ойланык инде нисек New Bashkort, безнең сайт newbashkort.com дип атала, Новый Башкир битендә. Ну, башкортлар турында булгас, берәй нимә башкорт дигән исеме булһын тинек инде. Шуннан ул вакытта шы как раз Instagram, iPhone-дар барлыкка килгән вакыт бит инде. Һәм онда бөтәһлә новая версия бит инде. Там Instagram'дың версия там 1.0, 2.0, 3.0, 4.0 и iPhone'дың тоже 13.0, 12.0 обновления. И охота было показать новых людей, с новым мышлением, нового типа людей. И поэтому шел 2.0 тебе әйттек инде. Шул обновленный, усовершенствованный башкир дигән ата. У спонсор әлбиттә спонсорды табу нык еңел эш түгел. Шулай да, әгәр дә һинең эшең яхшы икән, дөресен әйткәндә, бөтен кеше ярдәм итәргә әзер тора. Менә мин презентациямда үткәргәндә бит инде, вообще презентация минең примерно шулай Оксана мен 400 меңлек булды презентация, но мин уның күптәре башка кешеләр ярдәме менән эшләнде инде. Ул вообще если мин ошо акчаны түләһәм, мин күпкә әзрәк түләнем презентация үткәргәнгә. Но если бы вот шулай ысын акча түләһәм, примерно мин хананам 300-400 мең китәр иде. Но из-за того, что кешеләргә ул проект охшай, улар хотят быть причастными к этому. Улар моны ярдәм итәргә әзер торалар инде. Шуга әгәр дә үзегезнең идеягызга спонсор табырга теләһәгез, әлбиттә уны матур итеп күрһәтергә кирәк. Минем бит инде 5 еллык эшем булды. 2014 елда башланым, 2017 елның азагында китап сыкты, но 4 ел эчендә кешеләр күрде бу проект яхшы икән. Шулай ук минең үземнең дә бұл проектты адағына тиклем еткерә алырымды. Кешеләр ышанды бит инде. Шуңа күрә, әгәр дә һеҙгә кешеләр ышана икән, һәм әгәр дә ысынлап та улар ышанһа, уларның өмөттәрен акларга кирәк бит инде, матур итеп проекттарда эшләп бөтөргә кирәк. Конечно, это ответственности добавляет. Поэтому хәзерге вакытта спонсор табу нык кыен түгел. Можно Инстаграмда, үзеңнең страницаларыңда Couchsurfing. Мне, кстати, предлагали многие шул Couchsurfing нисек әле шул планетага язырга и акча йырга инде. Но мин улай дип нимәшләмәдем, мин просто интернетта яздым инде. Можно шул планета дигән аша проектты турында язаң да акча кешеләр ялар инде. Вообще хәзерге заманда кешеләр ошондай проекттарга катнашырга һәр вакыт әзер торалар. Әгәр дә һезнең идеяларыгыз бар икән, куркмай уларны презентовать итегез инде. Шул. Тиякта хорозлар бармы ишә тагыла? Кемдер кул күтәргән. Әйдә. Мин алданрак әзерләнә башланым инде. Вообще аңланым, мына бер 3-4 ел элек аңланым, что инглиз теле булмай. Һәм Санкт-Петербургта курсларга йөри башладым инде. Мин вообще төрле курсларда карадым, онлайн, офлайн. Үзем йөрим, но Санкт-Петербургта ярты сәгать бараһың. 2 сәгатьлек курска ярты сәгать бараң, ярты сәгать кайтаһың. Ну, ярты сәгать түгел, 45 минут бараң, 45 минут кайтаһың. В итоге шул 2 сәгатьлек занятие, ну, 1 сәгать ярымлык, 4-5 сәгать ала инде. Шунга мин аңланым. Шундай офлайндарга йөрү исе ул алыс баһа. Уның файдаһы насар, һин вакытыңды күп әрәм итәһең. Шуннан мин унда гелдә парковка эзләйин бит инде. Вообще кыен инде, центре булгайны. Унан аңланым, что онлайн надо заниматься. Мин Инстаграмда курс алып караным. Шуннан һоң тагыла онлайн курс алып караным. Һәм тагыла бер укытучыга барып, теге репетитор һәм заниматься итеп караным. И мин аңланым, минең өчен моны иң һәйбәте ул онлайн курс инде. Онлайн курс, шуга күрә менә кстати говоря, әйтеп куяйм, онлайн курс астым. Әгәр дә теләгегез булһа кушылыгыз, минең Instagram elvira.mutalova Instagramга язылыгыз. Онда шул курслар бар, мин первое занятие бесплатно. Без просто шунда speaking club инде заниматься итәһең, 1 сәгать буе һөйләшәһең бер определенный темага, мәсәлән, про путешествие яки яраткан актерың, яраткан сериал турында, менә шуны просто английский, только на английском шул общаемся. Вот, шул мин шу курсларда мин үземнең дусларым өчен астым инде, если теләгегез булса, һеҙ дә кушыла алаһығыҙ.
Һәм шуға күрә минең өчен бит инглиз теле шул һәйбәт, һәм икенчедән ютубта мына бер яраткан, мин вообще ютубтарды карамай торгайным, касан карай башлам, Игра престоловты карап беттем дә. Игра престоловтың актерлары менән интервьюлар карай башладым инде английском. Ну, субтитрами инде. И яраткан актерларны карап кызык бит инде там. И улар тормышта, нисек улар тормышта вообще икенчеләр бит инде. Шуннан башланды мин ютубта булган, шуннан һуң мин төрле шоуларды карай башладым инде. Вот шуга ютубта карагыз английса. Мына мин һез мөгаен друзьяны карайсызлар бит английса. Мин һеңлем карай друзьяны на английском смотрит. Вот шул сериалдарды можно карарга инде. Ну, мин килгәч тә вообще сначала кыен булды. Мин июльдә бардым. Иң тәүдә минем шәй итеп һөйләшәләр, бер егет, ул Англиядә уже яшәп, бер 5 елмы яшәгән дә килгән инде. Шәй итеп һөйлә, иң беренче английсә һөйләшкән кешем шул булды инде. Мин вообще аңламадым тәүдә. Ну, ниме вообще. Шуның икенчегә һөйләшә башлады, икенчегә ярарак һөйләшә, уже икенчерәк. То есть төрле, но төрле акцент бар. Мәсәлән, без булган ердә акцент вообще көчле. Улар һүзләрдә вообще икенчеләй әйтәләр. Шул бер айдан уже, ну, уже 3-4 көннән уже кешенең уже акцентын аңлай башлайһың. Ну, бер аҙнанан, 2 аҙнан акцентты аңлай башлайһың. Хәзер мин вообще яңыраҡ Таиландҡа барғайным инде. Унда вообще минең мына дуҫтарым бардыҡ инде. Дуҫтар, которые из России приехали, улар аңламайҙар инде. Ә мин уже аңлайым, что человек хочет сказать, потому что улар, мәҫәлән, С хәрефен әйтмәй. Таиландта С хәрефен әйтмәйҙәр, Китайда. Ә мин вообще С хәрефен ишетмәйем, но уже ҡолаҡ өйрәнгәс, мин уже понимаю, что там должно быть С. Мәҫәлән, нидерәк һүҙ икән? Шугар икән, ну или допустим, ул әйтә угыр ти, допустим. Минең дуҫтар аңламай, но я примерно говорю инде. Но мин уны аңлайым, потому что как бы уже ҡолаҡ өйрәнеп китә инде. Вот. Шуға вообще как бы английский когда изучаешь, һин всегда думаешь, что һиңә 3 яш, 4 яшлык бала. И надо думать, что һин, допустим, әҙерәк өйрәнгәс, һиңә 5 яшлык буласаҡ, шаң 6 яшлык, 7 яшлык, шаң 10 яшлык һәмәк һөйләшәсәк. Ну, мин үҙем дә шулай итеп представляла, и английский шул лучше и лучше становится, только надо практиковать инде. Вот. Иптәшемнән башҡортса, может 60-70% башҡортса, ну ҡайбер саҡта русса. Вот. Ну, ул мәсәлән, хәҙер вот терминдарды уже английса һөйләс, иногда мин английса һөйлә. Ҡайбер терминдарды переводить итеп торғансы, теге ул хәҙер ҡайбер уға даже проще на английском говорить инде. Вот, нигет. Да, очень хороший вопрос. Как я уже сказала, вообще нужно все успевать. Если вы никуда не ходите, да, на бернеде кружоктарға обязательно запишитесь бір немеге. Или вы еще минимально катнаша тұрған научно-практический конференцияларда катнаша тұрған. У вас вот Гариповское чтение будет, да, в пятницу. Вот шундай немелерде катнашырға керек. Мин валидовские чтениеға 2 тапқыр бардық инде. Бірінші елда мен 2 место заняла, икенче елда 1 место заняла. Это республиканская конференция. И ул хәзерге вакытта ведь еще һеҙгә дают баллы при поступлении возможен, да, вот если Башкортстандағы вуздарға. Шуға обязательно научно-практический конференцияларда катнашығыз. Если һеҙ гимназияда катнашманығыҙ уже поздно икәнте, университеттарда катнашырға. Обязательно ул шул конференцияларда һеҙ катнашһағыҙ, университетта һеҙҙе могут вообще заграничные конференцияларға йөрөтөргә. Шуға неләрдә катнашығыҙ, английскийді дәрескә просто так 5 алыр өсөн, 4 алыр өсөн йөрөмәҫкә, именно английскийді өйрәнәм тип йөрөргә, укытыусы менән английса һөйләшергә тырышығыҙ, спорт менән заниматься итегеҙ. Вообще гимназия уже, вот спорт есть, утром вы зарядкой занимаетесь, уже все прививается. Правильное питание уже прививается. Всякие немелер БП ашамағыҙ вообще дашарак. Вообще БП ашағансы, бір банан һатып алып ашағыҙ. Яки бір апельсин, 2 мандарин. Вот, шуны әйтергә теләйем инде. Потому что уны туралы уҡып ҡараһағыҙ, ул потом вообще ҡурҡыныс бит инде ашҡаҙанға. Шул нимә еще прививать? Еще күп итеп уҡығыҙ. И нимә шул, короче, тип уйлайым. Нидә китаптар, ошо китапты уҡығыҙ, Башҡорт библиотеканы алып, унда обязательно вдохновляющие историялар табырһығыҙ. Әгәр дә һеҙгә экономика интересно, меня вот ныҡ оҡшаны, Теодор Драйзерҙың «Финансист, стоик и титан» тигән Теодор Драйзер, уның трилогияһы бар, «Финансист, стоик и титан». Вообще, как устроена акциялар, рынок акций и нимәкәй. Шундай нимәләр. Шенде китаптарды рекомендовать ителгән икән.
хәзер, чтобы һеҙгә прям удобно булһын. Номер 1 тигән, номер 1. Игорман. Игорман номер 1. Как стать номером 1? Да, һеҙ уҡығанығыҙҙыр әле. Как стать номером 1. Онда прям пошаговая инструкция инде. Вот. И Инстаграмда тоже, если яҙылһағыҙ, берәй коучтарға яҙылып нимәкәй инде. Һәйбәт нидәргә яҙылығыҙ, насарҙарға түгел, файҙалы нәмәләргә яҙылығыҙ. Шо, я. Вообще, нисек әйтергә, яҡшы, кешеләргә ҡарата яҡшы булырға, насар нимә уйламаҫҡа. Вообще, быть благодарным — это самое главное. Вот һеҙ гимназияла йәшәйһегеҙ, уҡыйһығыҙ, рәхмәтле булырға, уҡытыусыларға, улар бит инде һеҙгә белем бирә тиҙәр. Вообще, мин яңыраҡ һеҙҙең Илнур Рифатович менән интервью уҡыным. Вообще, һеҙҙең уның пландарында Apple һымаҡ шундай теге фирмен макбуктар менән эшләтергә. Это вообще же мечта для многих. Шуға у вас есть все условия просто быть благодарными и уйламаҫҡа, что мына гимназияла столько запретов, там нимәкә. Это все запреты для вас сделаны, чтобы һеҙ үҫешен, яҡшы кеше булып. У вас, вот әйтәм дә инде, себя заставляем утром вставать на зарядку, чтобы поддерживать себя в форме. А у вас есть такая возможность утром встать, свежим воздухом подышать, зарядка эшләргә, тәмле итеп и файдалы итеп ашаталар бит инде. Вообще, тут есть все условия, и книги читать, много книг читать. Вообще, книги ныҡ-ныҡ развивает. Шу, һорау бирмәгән теге егеткә. Каникулы. Вот мы только приехала в 4 часа и сразу к вам побежала. Потом у нас еще одна встреча. Особо таки, особо вакыт юк инде шул. Если у меня есть свободное время, я что-то делаю по своему проекту, потому что проект еще не закончился. Мен бит инде хәзер интервьюлар алам, сит илдәге яшәгән кешеләр менән интервьюлар алам. Шуга үҙемнең шул дөрөҫөн әйткәндә буш вакыт юк, вообще буш вакыт булһа, мин әсәйҙәргә ҡайтырға тырышам. Вообще Башҡортостанға мөмкинселек булһа ҡайтып, туғандар менән аралашырға тырышам инде. Ваҡыт беҙҙең бөтөп барамы, или бармы? Бармы? Шул. Әҙәт һорау бирмәгән кешеләргә, кем өсөн теге яҡта һорау бирүселәр бармы һеҙҙең? Беҙ беренсе гимназияға килгәндә, ул ошо здание өпөр яңы ине. Яңы ғына 2005 йылда уны сафҡа индерелгән ине. Һәм беҙ ошо иң беренсе общежитие российскийға яҡын, ул яңы эшләнеп бөтөп бара ине. Беҙ шуның эшләнгәнен көтөп, әҙерәк 26 ҡыҙ химия бүлмәһендә яттыҡ инде. Казарма тип әйтә торғайныҡ инде. Күңелле булды инде. Беҙ 26 ҡыҙ 3 көнө раковина бит инде, иртәнсәк очередь. Вот. Шул, вообще беҙ бөтә лә өпөр яңы, беҙ хан һарайы һымаҡ, шундай. Мин в восторге были инде, дөрөҫөн әйткәндә, шундай ҡыуанып килдек инде. Хәҙер вообще у вас башҡа общежитиелар асылды. Һеҙҙең шоңҡар бар бит, беҙҙең ваҡытта шоңҡар булманы. Шуға шунда бөтә мөмкинселектәр булған. Вообще с благодарностью и с радостью поступили инде. Беренсе тәьҫораттар тик яҡшы ғына инде. Төрлө уҡытыусылар менән, рус теленән Эльвира Абдулловна менән, потом Ғилман Абдрахманович менән, Альбина Хасановна да булдыҡ. Төрлө фәндәрҙән. Юҡ, беҙ уның менән, мин беренсе йыл Зәки Вәлиди уҡыуҙарында булдым. Шул бер конференцияла уның менән булдым. Унда республикала 2нсе урын алдым инде. Вот. Зәки Вәлиди уҡыуҙары Ишембайҙа булғайны. Әйҙәң, егет. Башҡорт телендә, хәҙерге башҡорттарҙа ижади йәки фән менән ныҡ шөғөлләнгән кешеләр бармы, юҡмы? Ижади һәм фән менән шөғөлләнгән? Әйе, бар. Дөрөҫөн әйткәндә, беҙҙең аҡыллы башлы кешеләр бик күп. Улар хатта сит илдә менә Германияла бер ҡыҙыҡай, ул доктор наук бит инде. Шулай уҡ беҙҙең Швейцарияла, минең ошо башҡорт икономия
ютубка инһәгез, уның менән интервью Айһылу дигән кызыкка Швейцарияда ООНда эшләй. Шуннан тагыла ижади тинегез, бит ижади. Башкорт теле менән шөгыльләнгән или сит ил нимәләре менәнме? Безнең вообще башкортлар нык талантлы дип уйлыйм. Хәтта менә так, Илдар ошында бер егет бар китапта, ул США микән? В общем, Америкала эшләй, комикстар эшләй. Ул менә хәтта Marvel'дың комикстарында шул компанияла эшләй. Дөресен әйткәндә, безнең ундай шөгыльләнгән кешеләр бик күп, талантлы безнең башкортлар бик күп. Лиана Хабибуллина Америкала, ул хәзер фильмдарда сниматься итеп йөрөй бит инде. Японский менә шуннан тагы кемдәрдә әйтеп була. Менә безнең Монакола бер кызыкай яшәй, ул тоже бик зур урын биләй, төрле саралар үткәрә, бизнес саралар үткәрә. Менә ошо кызыкай мәсәлән тоже МГУла укып, МГУ бит инде ул Московский государственный университетта тоже, по-моему, аспирантурала укый. Был кызыкай менә юрист, ул Лондонда юрист булып эшләй. Вообще тоже ул БГУнан укырга барган. Шуга мөмкинчелектәр һәр вакыт бар инде, любой вакытта барырга була. Безнең яшьтәр талантлы күп. Вообще бундай китапты тагыла 10 китап сыгарырга була. Дөресен әйткәндә, кыен түгел. Чөнки ул Бангладеш ул мусулман иле һәм унда мәсеттәр адым һайын, унда һәр мәсеткә юма һайын бөтә ир-егетләр бара. Улар да шундай бездә бит инде йөриләр, но күп йөрмәдер, анда обязательно бөтә ир-егетләр бара. Мәсеттәр 500 метр һайын һәм унда бер мәскә 500 меңләгән кеше килә. Һәм улар бары мусулман булгач менә, күп нәмә безнеке һымак инде. Бар инде менталитетта айырмалар. Мәсәлән, улар менә безне Санкт-Петербургта, Мәскәүдә бит инде, если без әйтик, завтра сделаем, иртәгә, без иртәгә без эшләйбез. Дедлайн дигән нәмә бар, анда юк. Мәсәлән, улар әйтә иртәгәне опять, иртәгән һуң. Шулай улар теге Индияла беләгез дә инде теге жизнью наслаждаются, особо кайгырмайдыр. Шуга улар иртәгә эшләр, шундай нимәһе бар инде. Наверное, иң кыены шуны гына өйрәнеп китү, что нимә, улар әзрәк теге особо кайгырмайдыр инде шул темага инде, не переживает. Наверное, заниматься итергә, практиковать надо. Любой эштә английса өйрәнһәгез, практика кирәк. Мин тоже оялам бит инде, хәзер дә кайбер сакта оялам. Тәүге көндәре ояла торган бит инде. Вообще практика менән бөтәһе килә. Шуга һәр күбрәк заниматься, бәлки үзегезнең класстагы бер саралар бар, шунда алып барысы булыгыз. Шуннан һуң тагы ничек үзегезнең камерага эшләргәдер. Может быть, там хәзерге вакытта Инстаграм бар бит, Инстаграмда бер саралар, ведущий булып, бер шулай итеп өйрәнеп китергә мөмкин. Вообще практика, бөтен нәмәгә практика. Әйтәләр бит инде, 1% талант, 99% ул эш. Һез не думайте, что нужен талант, һезгә в основном тәүге вакытта һез талант менән бер нәмәне башлап китәгез, адактан уже просто это рутина, и һезгә эшләргә кирәк бит инде. Вообще, әлбиттә, если ул ниндәй идеяһын һөйләп, матур итеп һөйләһә, һуңынан нимә эшләясәк, уның ниндәй идея, вообще конечная цель. Конечно, мин спонсировать готова, то есть не полностью, а частично. Так. Башкортстандамы? Ниндәй направление буенча? Үтәп белмәгәнмен.
Ну, вообще, мен айтам, алдан ук айтып кеткенимче, меня Башкортостандын университеттери жакшы деп ойлойм. Мен вот ушул мен окуган институт права бетинде, унан вообще БГУнун все факультети, вот физика, химия, химия нык күчлүү. Мен билебимче, потому что химияны окуп бүткөн көп кишилер сит илде эшлейлер. Мына мен бир кызыкайдын эгиһин туйунда болдук. Ул Газпромда эшлей, Сербияга, مثلا, химический факультет закончила. Шунан тагы ниндей направлениялар. Так, биздин авиационный нефтяной дарваш тоже везде бетинде ол котируется. Вообще Санкт-Петербург, Москва, конечно, если самые лучшие вузы это Московский государственный университет бетинде и Санкт-Петербургский государственный университет и башка технический отдельно по направлениям тоже улар хейвет. Вообще даже мына, мәсәлән, шундай күренекле түгел вузга барһагыз да, унда могут быть һәйбәт мөмкинчелектәр, мәсәлән, обмены, студенческие обмены с другими странами могут быть. То есть ул вуз иң беренче вуз булмаска ла мөмкин, әмма ләкин унда укырга инһәгез, һез 3-нче, 4-нче курста сит илдәр буйлап йөрүгә, обмен эшләргә мөмкин инде. Шуга карарга кирәк, укырга кирәк, отзывтарга. И вообще, мына, если һез сит калага барырга теләһәгез, мына Мәскәүдә баш студенттен организацияның язып һорарга можете, там обсуждениега. Санкт-Петербургта Аманат башкорт яшьләр ассоциациясының группаһына инегез, ВКонтакте шундагы кешеләрдән һорарга можете. Унда безнең яшьләр явап бирәләр. Шул. Так, әйдә һуңгы һорау. Әлеге мәлдә һезнең яраткан шөгылегез, хоббигыз бармы һәм гомумән һез буш вакытыгызда нимә белән шөгыльләнәһез? Әйтеп үткәнчә, хәзер буш вакытым артык күп түгел, но әгәр дә буш вакытым булса, мин ошо васан проект белән шөгыльләнәм инде. Интервьюлар алам, шунда договариваться итәм, интервью алырга. Шуннан мин просто хәзер мәсәлән Бангладешта эшләйм, но мин Санкт-Петербургта клиентларым бар үземнең по юридической части. Улар меня мына хәзер дә язалар, хәзерге вакытымда хәзер мин иртән һуң Санкт-Петербургка ала бер барам, виз клиентларыма очрашып, аларга тоже эштәр эшләргә кирәк инде. Шуга мин әгәр дә буш вакытым булмаса, мин аларга отказывать итәм, а буш вакытым булса, мин как бы эш алып, аларга тоже оказываю услуги. Но мин оказываю услуги не потому, что теге, чтобы деньги заработать, а потому что ул кешеләр просто минем менән эшләргә өйрәнгәннәр. Именно мәсәлән, икенче юристларда бирһәм, улар шулар менән эшлә, улар әйтәләр инде, что, не знаю, безответственно, шундай, видимо, из-за того, что мин былай үземнең бөтә клиентларым туган һымак инде аралаша, мен бөтә гаиләләрен беләм. Шуга шул кешеләр мине көтүп торалар инде мин килгәнемдә. Шуга мин ике эштә эшләйм. Мин һәрвакыт үземнең клиентларым бар, үземнең основной эшем бар инде. Вот кайсын кайда гына эшләмәм дә, ошо клиентларым булды инде һәрвакыт. Шул потом ошо Башкирглоб дигән организацияны основать итеп ебәрдек бит инде бөтә сит ил башкортлары Башкирглобка безнең чат бар инде, Инстаграмда группа бар инде. Шунда төрле саралар үткәрәбез. И вообще берәй Санкт-Петербургта буш вакытым булса, без төрле мероприятиялар үткәрәбез инде. Встречалар, дискотекалар, шундай вечера песен, спортивные мероприятия, небашкирская культура һәмак. Шул в основном, мин күп вакытымның буш вакыттарымды шул социальный эшләргә, җәмгыять эшләренә багышлаем инде. Шул. Минең уйлавымча, үзеңнең теләгән ергә барырга кирәк. Чөнки һин әсәеңде, атаеңды әлбиттә тыңлап, унда укырга барырһың. Әмма ләкин бер 3-4 елдан һин әйтерһең, вот әсәй, мин шул вакытта баргым килгән, һин мине ебәрмәдең. Әсәеңдәргә карата үпкә лә буласак бит инде. Шуга ундай үпкә булмаһын өчен матур итеп аңлатырга. Вообще, когда һез әгәр дә белмәйһегез икән, нимә эшләргә, шул елда һайларгамы или юк, һез просто кагызда алаһыгыз да, плюс-минус дип язаһыгыз да, плюсы, минусы. И шуны үҙегеҙгә иң тәүҙә язаһыгыз. Шунан әсәй атайҙарға күрәтәһегеҙ. Мына мин хәҙерге ваҡытта төрлө ваҡытта шундай төрлө һорауҙар, әгәр дә решать итергә кәрәк булһа, мин ҡағыҙҙы, даже мин тормош иптәшем менән ултырабыҙ да, плюсы-минусы пишем. Итак, плюсы безгә кәрәкме или минусы һәйбәт? И шул, если плюсов больше, чем минусов, конечно, выбираем. Шуға иң тәүҙә ултырып яҙығыҙ, плюсы-минус, потом әсәйҙәрегеҙ менән һөйләшегеҙ. Әсәйҙәрегеҙ әгәр дә
улардың нимәгә улар могут быть против? Может быть, потому что теге алыс булырга может, да? Или акса күп кирәк булырга. Аргументированно әйтергә. Менә мин алыс булһа да, мин шулай кайтып йөрәсәкмен, яки алыс булһа да, вообще унда икенче мөмкинчелек тарасыла. Яки акса күп кирәк, ярай беренче вакытта һәд ярдәм итәргә, атактан мин үзем акса эшләй алам. Шуңа шундай аргумент булһа, а не так, что мин барыр үземсә эшләйм тип түгел инде. Шуңа күрә матур итеп, вообще аргумент булһа, любой кеше менән уртак тел табырга мөмкин. Дип уйлыйм инде. Соң, Шулай итеп безнең сарабыз адагына ла килеп бетте. Эльвира апай, һеҙгә әңгәмә ҡорорға килеүегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Һеҙгә артабан профессионал тормошоғоҙҙа шулай уңыштар теләйбеҙ. Һәм бына һеҙгә беҙҙең гимназиянан бүләк. Хәҙер барығыҙҙы ла иҫтәлеккә фото төшөргә саҡырабыҙ. Ҙур рәхмәт һеҙгә. барығыҙға ла ҙур рәхмәт, шундай матур һорауҙар биргәнегеҙ өсөн. Артабан да һеҙгә уңыштар теләйем. Мин әйткән һүҙҙәрҙе иҫегеҙҙә тотоғоҙ, гимназияның бөтә мөмкинселектәрен ҡулланығыҙ, рәхмәтле булып һәм үҙегеҙҙе станьте лучшей версией себя именно здесь, в гимназии. Уңыштар һеҙгә, рәхмәт. Так, китап. Ҙур рәхмәт. Так, был китапты кемгә бирергә? Кемнең һорауы иң ҡыҙыҡ булды әле ул? Әллә инде кемдең һорауы һиңә иң оҡшаны? Күңелеңде кемдең һорауы нығыраҡ? Дөрөҫөн әйткәндә, күп кеше бөтәгеҙҙең дә һорауҙары оҡшаны. Вообще бөтәгеҙҙе лә оҡшаны. Так. Ярай, иң ҡыйыу егеткә, төшөрөп торған егеткә бирәйем. Был шыға. Әйҙә, һиңә. Әй, беренсе этажда төшөрөп. Бар япарға. Батырхан.